Buen día, ingeniero. Les saluda Madeline González de la asignatura Mecánica y Refrigeración. Este día deseo poder explicar un poco sobre la soldadura SWAT. Por sus siglas en inglés, soldadura por arco con electrodo metálico revestido. Se trata de una técnica en la cual el calor de soldadura es generado por un arco eléctrico entre la pieza de trabajo y un electrodo metálico. Está constituida por el arco. El comienzo de todo proceso de soldadura por arco es precisamente la formación del arco. Una vez que este se establece, el metal de aporte y el funde que lo recubre empiezan a consumirse. También tenemos el metal de aporte, que es al derretirse forma gotas que se depositan sobre la pieza de trabajo, dando lugar al charco de soldadura que llena el espacio de la soldadura. El funde se derrite junto con el gas de aporte, formando un gas y una capa como de escoria, digámoslo así, que protege el arco y el charco de soldadura. El equipo de SWAN, conocido por su simplicidad y facilidad de uso, tiene fuente de alimentación, que puede ser un toma corriente dependiendo del tipo de electrodo, del tipo y la posición de la pieza de trabajo. La fuente puede ser de corriente continua o corriente alterna. También tenemos el portaelectrodo. Se conecta al cable de soldadura y conduce la corriente a la soldadura hasta el electrodo. También tenemos el cable del electrodo y cable de mesa, que podemos observarlos en esta parte de aquí a la derecha. Ambos son una parte importante del circuito de soldadura. Deben ser sumamente flexibles y deben de tener un aislamiento resistente al calor. Las conexiones al portaelectrodo, la pinza además y los materiales de la fuente de alimentación deben estar soldados perfectamente para garantizar así una baja resistencia eléctrica. También tenemos la pinza de masa. Se utiliza para conectar el cable de masa a la pieza del trabajo. Se puede conectar directamente a la pieza o a la mesa o al portapieza, depende de donde se vea. También tenemos, digamos así, por los pasos como para efectuar esta soldadura, podríamos decirlo, que tenemos el cebado del arco. Es la operación de establecer o encender el arco, conocida como cebado. El principio de cebado se basa en el choque de la punta del electrodo con el metal o la base en el que estamos trabajando. También tenemos, para trazar el cordón de soldadura, dirigirnos al electrodo, al punto de inicio de la soldadura, tratando de que la distancia entre el electrodo y la pieza sea constante y de aproximadamente el diámetro del electrodo. La elección entre cordones rectos u oscilantes dependerá de las exigencias de este procedimiento. También tenemos que la longitud del arco debe ser siempre lo más constante posible, acercándonos uniformemente al electrodo. Si queremos reforzar la soldadura, debemos depositar varios cordones paralelos, separados entre sí por más o menos 10 milímetros, luego retirar la escoria y depositar una nueva pasada entre los cordones. El avance del electrodo siempre debe ser uniforme, ya que de esto depende el buen aspecto y calidad de la soldadura, así como la distribución uniforme del calor, para obtener así, ¿verdad?, lo que queremos, una buena soldadura. También, cuando terminamos de soldar o tenemos que reemplazar el electrodo consumido, nunca jamás en la vida debemos interrumpir el arco de manera brusca, ya que se podrían producir defectos en la soldadura y no lo queremos, ¿verdad? También, cuando reemplazamos el cordón, debemos observar siempre que la interrupción del arco, la remoción de la escoria, también la limpieza. Durante la soldadura debemos tomar medidas de protección, tales como usar un calzado adecuado, cuidar nuestros ojos porque si no podríamos dañarlos, tener caretas, prevenir las descargas eléctricas, también tener una correcta aislación, podemos usar guantes. Tienen diferentes aplicaciones y utilidades este tipo de soldadura por razones de mayor productividad y calidad, y igual es bien rentable el proceso. Se ha ido reemplazando gradualmente, ¿verdad? Sin embargo,
Siempre la capacidad del proceso para lograr soldaduras en zonas de acceso quizás restringido significa que todavía se encuentra en un uso muy considerable, como la construcción pesada, como en la industria naval. También dicho proceso encuentra una amplia aplicación para soldar prácticamente que todos los aceros y muchas de las aleaciones no ferrosas. Una de las ventajas puede ser que el equipo es muy simple y es portátil, aplicable a una amplia variedad de metales, posee tasa de deposición de metal relativamente alta. También adecua para aplicaciones, para diferentes aplicaciones. Una de las desventajas quizás podría ser el proceso es descontinuo debido a la longitud limitada de los electrodos. Por tratarse de una soldadura manual requiere una gran quizás experiencia de soldador. Y muchas gracias por su atención.